areka asubirinde abahe ka ze juti wa nkwanyi kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa ku muneje kuri wa nyamukunda cyane imwe rudende yayisange tivi uge ni umwanya wa ageze uko mu rurimi rwe ku rundi amakuru y'umushikirizwa n'iyo muneje kuri wa nyamukunda imuneje kure yibashiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezeho kandi biba byakorewe amatohoza mu bizataha bitandukanye nk'uko imuneje kuri wa nyamukunda yayisange tivi iba yabitohoje ndabahe ka zeru mu kutugira tubashikiriza ku isaha amakuru aba yiriwe avuga mu mihingogo itandukanye haba muri politiki mu mu iperereza, mgateka kazina muntu mu makungu ya kure ndetse nani makuri yose abari ariko nga hamukibano mu mwese rero mudukurikira muri mu micungararo igize igihugu cyacu cy'uburundi ndabakengurukiye oimwese mu dukurikira muri mu bihugu bitandukanye ndetse n'abadukurikira bare mu makungu ya kure imwese ndabahaye kaze mu makuru tugeda tubashikirize kuri iyi saha amakuru abagiriwe avugwa mu mihingo itandukanye ico usabwa byonda sabone na partaje kubwira uze mbere kubona amakuru n'ibiganiro tubanda nyagushikiriza kuriyumvanisha urayanya mukunda cyane imwe rudende ya isange tv ndabaye kazi rero mu makuru tugira tubashikirize kuri iyi saha amakuru aba yiriwe avugwa hirya n'iyino n'amakuru rero araza gushimikira ku ngingo nkuru nkuru zikurikira murabizi neza ko mu muganga ese ni dede efudede hamaze iminsi humvikanamo kunyinyurana hagati y'umushyikirangaje wa mbere w'urundi jeri vasinira ko buca ndetse n'umukuru w'igihugu cy'u burundi ndayishimiye aho rero jelivas nirako buca yagiriza umukuru w'igihugu ko ngo yemukuye mu mabanga ngo nubwo ari mu mabanga ngo bigaragara nkaho ari igishushanyo muri iyo ishoka ibanza ibi kandi bivugwa n'uyu gervasi buca afatiwe ngo ubukungene umukuru w'igihugu evaristo ndashiniye ngo yobe asigaye ategekwa n'umutambukanyi we angeline ndayishimiye avuga ko akaruriro atanga aho umukuru w'igihugu agiye hose ngo barajyana ndetse ngo binagaragara ko umukuru w'igihugu ategekwa n'umutambukanyi we angeline ndayishimiye amakuru yawe duhabwe n'amasoko yacu avuga ko ngo angeline ndayishimiye ngo uyu wabambiga abangamira umugabo wiwe bikagaragara ko rero ngo mu gihe afashe ingingo eva ariso ndayishimiye adashobora kuyivuguruza uruza ni ibintu rero byami biravugwa ko umushyikirangantego wa mbere ngo atagiye gufata ingingo mu bushikirangantego arimwo ndetse ngo binaboneka ko yamaze kwamugwa ububasha kuri ubu ngubu rero ngo ijambo mu bushikirangantego ngo rikaba rifiswe n'umutamukanyi w'umukuru w'igihugu ari we anjirinde ndayishimiye ibyo rero ntabwo aribyo tugira tugeruke ko kuri iyi ahubwo amakuru dufite ashushe ni uko inkuru y'agacamutwe cyangwa se amakuru adahumuriza neva amushikiye ari uko ngo yoba afatiye umutambukanyi wiwe angeline ndayishimiye ariko arashorashorana n'undi mu n'umuzungu nyine ngo rero akaba abafashe evalitone yishimiye kwigumya birase aciye akorora amosozi nk'uko amakuru duhawe n'amasoko yacu abivuga kuri ubu rero biravuga ko uyu mutambuka inyi ndetse evalitone yishimiye yoba abafatiye mu cyumba aciwe nyine aho bari kongo barakora ayo mabi na muri kaminuza y'uburundi ho hari ko haravugwa amakuru atari meza aho ngo abanyeshuri bari ko baraterwa ubwoba umuyobozi wa kaminuza Burundi aratera ubwoba abanyeshuri ngo bare ko baratanga amakuru yerekeye amabi ariko arakorerwa muri iyo kaminuza ibyo ngo tubisanga mu itangazo ubuyobozi bwa kaminuza y'u Burundi bwaraye bushize ahabona dogiteri rodanse imana irongo ngo ntiyanditse izina ry'iwe ku itangazo y'ise iryo kubeshuza bizwi nka demanti mu rurimi rw'igifaransa yanditse ko bikozwe na Hagitoha, hanyuma rero ngo aca ashira ko umukono dogiteri odanse mpande irambona atangura avuga ko yiyamirije ibimaze iminsi bica ku mbuga ngurukana bumenyi ngo bivise intumbero yo gucafuza kaminuza ndetse no kubeshera imbonera kure dogiteri odanse mpande irambona avuga ko kaminuza y'uburundi yigisha kubaha agatega na muntu akavuga ko rero ibyatangajwe byose ngo byoba ari ububeshi ngo butumbereye kubungabanya amatora agabisha abatanga ayo makuru bose akavuga ko ngo bazohanwa bikomeye cyane aravuga kandi ko ngo yiteguriye kwakira ibirego byabo ngo bare ko baragirirwa nabi muri iyi kaminuza akarangiza avuga ko asaba abanyeshuri n'abakozi ba kaminuza kwirinda abanyapolitiki ngo bashaka kubacanishamwo hamaze minsi hari amakuru rero avugwa ku mbonesha kure zitandukanye ndetse no kubimenyesha amakuru bitandukanye aho rero abanyeshuri biga muri iyi kaminuza batanga intahe bavuga ko imbonera kure urwaruka ruhurike mu mugambo uri ku butegetsi wa senidede aribo bariko baraboreza igufwa abanyeshuri biga muri izi kaminuza aho rero bavuga ko bamwe muri bo bashurashuzwa abandi bagakubitwa abandi ndetse bakadodoberezwa ngo umutekano warahungabanye muri iyi kaminuza ya igishuri yaragiteye yahariteli odansimanirambona yerekana umutegetsi ngo we ofise ubwoba ngo rero ashima guhunga ibibazo aho ngo guhunga guhangana nabyo mu itangazo ry'iwe odansimanirambona ahakana ibivugwa byose agatomu aga ndetse ngo ibyo bivugwa ibyo ari byo reka tubyibutse ibibazo tumaze gushira ahabona ngo ibirere bimwe mu byashyizwe ahabona na bamwe mu banyagihugu ikibazo cya mbere bati udase mani rambona yoba ahakana ko muri kapisi mutanga paviyo ya cenda shambu ya mirongo ibiri na gatanu atari icumba cyitwa ikosorero aho imbonerakure zitwa ko zijejwe umutekano zikubitira abo bita ibipinga n'abo bavuga ko bakora amakosa ikibazo cya kabiri bagira bati yoba mbega hakana ko paviyo ya cenda yagizwe icibare ridasanzwe n'imbonerakure ku buryo ngo n'imbere yayo bashize ikibanza bita inama shingiro bagira bati gatatu udase mwani uyu bahakana ko izo mboneragure zihaye ububasha bwo gukubita abandi banyeshuri ako agateka kazina muntu bigisha kuba karekura ibihano byo gukubita inkoni umunyeshuri yiga kaminuza y'u burundi ikibazo cya kane bamuzabati oda se mwani rambona yoba ahakana ko abanyeshuri ba kaminuza Burundi basigaye baserukiwe n'uwitwa simoni baziru twabo amaze amezi arenga indwi yararangije amashuri uwo muntu ngo abandanya kuba mu bigo bya kaminuza bigenze gute kandi atari umunyeshuri akaba kandi ari we akubitisha abanyeshuri gatanu batiro dasemana irambona yubakana ko simone bazirutwabo afise ibyumba akotesha muri ka kampisi mutanga yoba yifuza ko tumuha amanimero y'ibyo byumba cya gatanu bamubaza batiro dasemana irambona yoba ahakana ko hari ibyumba by'abigeme baba muri jh bimaze iminsi biterwa biterwa n'abitwa abasuma babanje kumenagura amadirishya y'ibyo biyo mbega yabahoho yagendeye jh akaraba ko ibyo bikwiye akabaza abigeme bahaba uko bamerewe ikibazo cya karine icinjwibagira bati oda se mwana irambona mbega yoba hakana ko uwitwa simoni bazira utwabo atakira umunyeshuri wa kaminuza aherutse gupfungisha umunyeshuri timo irankunda aserukira abiga muri joronarizime ba ya gatatu ku karenganyo mbega yoba hakana ko uwo munyeshuri yarakuwe tubanje kumutabariza yoba aho mbega ko uwo munyeshuri abangamiwe n'imitahe ariko ararungikirwa muri kino gihe ikibazo cya munani bagira bati ubwo odase mwana mbona arazi agahinda n'ubwoba biri mu banyeshuri babigeme ku buryo ngo bamwe bavuga ko banahebye kujya gufungura mu ijoro ko gutinya imbonerakure ikibazo cya kenda cenda bagira bati wa dasemani na mbona yoba ko hariho imbonerakure zarangije amashuri ariko zibandanya kuba mu bigo bya kaminuza cyane cyane muri paviyo ya cenda mbere zikabandanya ibikorwa byo kukizura mu ijoro ikibazo cya cumi bagira bati wa dasemani na mbona yaranatohoje ibyakorewe umumenyesha biri kwizera muri paviyo ya cenda nta kintu ngo kibabaje nk'umutegetsi w'umunyabwoba kubona icabwenge ifise dogitora ikaba idashobora no kubahuka gutohoza amabi akorerwa aho itwara ni akamara mazi icyo tumenyeshe ngo ni uko amakuru y'amabi akorerwa muri kaminuza y'uburundi ngo bagiye kubandanya bayashyira ahabona iryo terabwoba ngo ku banyeshuri babaha amakuru ngo ntaco rizovuga nta nico warizomara regiteri dasemani nambona ngo azoguma yakira abanyeshuri ba kaminuza y'uburundi bari ko bararenganywa amakuru yabo ngo bazoyashyira ahabona kandi ngo babakingire nk'uko bishyikirizwa n'uwo yaduhaye ntahe